êpul gru Đêga tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê drei pul hlăm găp khăp iêng găp dôk mĭn hmư̆ sang mđung asăp blŭ Êđê Mtrang News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan mđung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp ni jih pul ah, si ngă drei ƀuh anak Đêga čư̆ čhiăng drei đăo Aê Diê, Yuăn klin ktư̆ mjuă, ngă jhat ƀai, snăn Yuăn klin brei lui klei đăo, kăm ghă ti anôk, snăn anei jing sang Aê Riam, ti ƀuôn Kŏ Êđŭng, xã Ea Nhôl, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk. Ti tluôn anei brei drei hmư̆ boh blŭ Yuăn klin leh video Yuăn klin nao kăm ghă Aê Riam đăo kơ Aê Diê, snăn đăo khual êngiê jăn, đăo Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên, snăn ñu brei kăm ghă lui klei đăo. Snăn ƀiădah hlăm hdră bhiăn tŭt 18 kbŭt čar gŭm klei đăo êngiê ya klei čiăng đăo. Anei snăn drei ƀuh anôk anei êngiê mơh hĕ msĕ snei. Snăn diih kâo amâo mâo êngiê ôh, ñu ƀâo truh kơ anăn Y-Krêč Ƀuôn Yă. Msĕ snăn. Yuăn lač ñu hù dọa, rung cây nhát khỉ, ti anei brei drei hmư̆, msĕ snăn. Snei ñu lač msĕ snei. Anei anei, ñu nao kăm ghă anei, hmư̆ anei. Sao nhận được phong trào theo đảng này, sao mà theo đảng này là quậy người ta à? Không phải là quậy, nhưng đạo này chưa cho phép. Là chưa được phép, tất cả những cái gì chưa được phép. Là có nhiều việc xảy ra này. Có rất nhiều việc xảy ra. Và đạo là biết có việc xảy ra. Chú biết Y-Krêč ở bên Buôn Kơnia chưa? Này, mời. Bị bắt vì cái gì đó? Y-Krêč hả? Cái tức là người dân nhưng mà người theo cái đạo này, đạo Buddhist này. Theo đạo thì theo đạo thì đạo là đúng. Và được bắt. Do sai là do người. Đó. Sai là do người. Đạo là đúng, chính xác, đạo theo Chúa, nghe Chúa, đạo Chúa, cầu nguyện với Chúa là sai là do người. Chú biết hết cái chuyện do người làm như thế nào bị bắt. Do người là làm không đúng cái theo cái luật, cái luật đạo đó là không đúng, không chính xác là đó là sai. Đúng luật Chúa đó, không có sai gì hết. Pháp luật cấm những cái gì? Là luật đạo thế này, luật đạo là Yêsu Christ nha, là không lôi kéo, không ép buộc, không chia rẽ, đoàn kết với nhau. Đấy, theo đạo này đó, đoàn kết anh em tất cả là đoàn kết với nhau. Ai chia rẽ, ai phân biệt đó là sai, chùa đó là sai. Chú đang chia rẽ khỏi đạo Tin Lành đó. Chẳng hạn, mình đâu có nói như là cháu nói nha, chia rẽ nha. Người ta tập trung ở bên kia sinh hoạt là hết. Đấy, là lôi kéo. Mà chú lại chia rẽ về đây, chú tự sinh hoạt với nhau. Đây là tùy theo tùy thích, đây là các con người gia đình của tôi. Ai cũng tùy thích như vậy thì làm sao mà được? Bây giờ phải có pháp luật, phải có nhà nước quản lý chứ. Nhà nước, tất nhiên là nhà nước quản lý, đúng rồi. Bây giờ chú biết những cái gì vi phạm pháp luật là không được làm. Là mình không làm nhưng mình lại còn cố ý làm. Như vậy chú lại bảo nhà nước không cấm. Chú thừa biết là bị cấm và một cái nhóm đối tượng bên Buôn Kơnia của Ê-Ba đã bị bắt là liên quan đến cái đạo Christ này. Bây giờ chú lại khẳng định nhà nước cho phép là nhà nước cho phép chỗ nào? Chú lấy văn bản đây giùm cháu. Drei hmư̆ leh ƀuh yơh. Klei knŭk kna Yuăn klin lač klei đăo êngiê. Ƀiădah ti klei êngiê msĕ snăn amâo mâo yơh. Snăn yơh kăm ghă ngă jhat ƀai snăn jing ti ƀuôn Kŏ Êđŭng, xã Ea Nhôl, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk. Amâo mâo klei êngiê ôh. Sa klei mă krư̆ ƀuh ñu lač krư̆ leh krêč. Đăo Krist anei arăng amâo brei ñu lač. Ƀơ ñu amâo lač klei đăo êngiê, ƀuh yơh, anăn ñu mplư. Đêga drei lač dŭt dui mplư riêng, ƀuh yơh, ih mŭt kâo mă ih kbiă hŏ lui. Amâo lŏ soh ôh. Đơ jih jang hruê anei. Si ngă Yuăn klin anei. Drei ƀuh ih kâo arăng srăng chế tài ñu. Lŏ dưm ba wĭt dŏ hdră bhiăn CPC ih kăp dlăng. Msĕ snăn. Snăn yơh khua amuôn diñu rŭng mơh hruê anei. Snăn dŏ cựu dŏ đảng viên Đảng Cộng sản Việt Nam ñu mơĭt hră kơ Tô Lâm, Tổng Bí thư Tô Lâm. Ñu lač lĕ arăng dưi čar arăng ƀrư̆ hruê ƀrư̆ đĭ kyar, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ blei mnia, si ngă Việt Nam ƀrư̆ hruê ƀrư̆ arăng thất chặt. Klei kơ blei mnia arăng amâo mâo nới lỏng ôh. arăng cấm các mặt hàng Việt Nam, leh arăng kiểm soát gắt gao. Si ngă ñu lĕ. Si thâo hdĭp ƀuôn sang, ih ƀuh yơh, hdăng ñu srăng bi mnuih mă. Msĕ snăn, snăn ya ngă, dŏ anei anei yơh. Ih ƀuh yơh, klei đăo êngiê, ƀiădah ih ƀuh leh arăng mă krư̆ Y Krêč Ƀuôn Yă ñu lĕ. Mă krư̆ Y Krêč Ƀuôn Yă ti anôk ñu nao, nao kơ Liên Hiệp Quốc leh ai, amâo mâo anôk lŏ dưi dêč ôh jing ai. Ñu bi mdjiê Y Bum Ƀuôn Yă Liên Hiệp Quốc ñăk leh mdih, ih ƀuh yơh. Ih tạm giam Y Bum Ƀuôn Yă, ƀuôn Kô Tam, xã Ea Tu, thành phố Buôn Thuột, tỉnh Đắk Lắk leh ih čăm djiê ară leh. Ih ƀuh yơh, yơh mơh. Ñu amâo mâo êlan dêč ôh. Snăn ti anei brei lŏ hmư̆ sa video dơ̆ng. Msĕ snăn. Ăt ti ƀuôn Kô Êđông, xã Ea Ñuôl, thành phố Buôn Thuột, tỉnh Đắk Lắk mơh snăn. Ih dlăng video anei. Klei knŭk kna Yuăn klin kăm ghă. Anei lĕ Êđê drei ngă sâo prăk Yuăn klin. Ăt ih si msĕ si klei blŭ Yuăn knuê anei mơh, anei brei drei hmư̆ anei. Anei, anei. Cũng là cái chuyện bình thường. Nhưng mình sống làm sao Yuăn đê thì cũng hài hòa hết. Bác Hồ là 54 dân tộc mình sống. Yuăn đê hài hòa hết. Bác Hồ là 54 dân tộc. Hài hòa hết ñu lĕ. Biết vậy là năm 2024 mình thay đổi được rồi. Cái này sẽ một nào sẽ ê được. Chắc ê được chứ, chắc ê mà gọi điện thoại là vẫn phải gọi. Nhưng mà cuộc sống mình không ca ngợi cuộc sống mình khổ hết ở ngoài kia. Nhưng thực chất bản thân cuộc sống rất là khổ ngoài kia. Ốm đau không có thuốc men. Đấy, kích rồi các kiểu ở trên mạng. Lúc thì bảo tin nước ngoài gửi hả? Thì đáp, đội Quỳnh Buôn đáp từng chi. Nhanh trên trang một phát là bảo là không chia đều nhau. Không biết cái đường lối như mâu thuẫn như vậy không? Đấy, thì drei mlih như vậy, drei mă lĕ arăng ôh, dôk ƀuôn kơ ta anei. Đăp ti năng sum sang mrâo leh. Mơh, kơ nŏ yang ih hôi. Đơi drei snei, đơi anak drei mdê, đơi čô drei mdê, mlih čih drei. Ya lŏ mâo lăn jih leh, anăn đơi ih lŏ mâo. Ti anôk êlan ih lŏ hdĭp. Ƀơ̆ng eh yang ih hôi. Vẫn phải bảo vệ Đảng, vẫn phải bảo vệ nhà nước. Thế rằng chấp hành rằng đa nguyên đa đảng ở ngoài kia. Bao nhiêu đảng tự nhiên xung đột với nhau, chia với nhau như vậy là không được. Việt Nam đây là một đảng thôi. Đấy. Dân tộc ai cũng ý thức rất nhiều từ này. Để cho tình hình, để bố trí ăt mâo. Để không có là người phó chủ tịch tỉnh hay chủ tịch tỉnh. Người dân tộc tại chỗ là vẫn có của tỉnh Đắk Lắk. Đấy. Ya mdjiê hĕ Y Thim Ƀuôn Yă gơ̆ luar măng. Mày không bao giờ gọi là, mày muốn đi theo dõi sang, mày muốn đi theo dõi sang mảng nào hết, mày không làm, muốn làm gì vậy? Ih mơh leh hă. Sa čô knuă yang ih hôi Êđê anăn. Knuă yang ih hôi knuê tal êlâo anăn jing Yuăn. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, boh blŭ ñu drei thâo bĭt anôk hmư̆ mơh hă. 54 dân tộc, anh em bình đẳng hết yang ih hôi leh. Leh anăn lĕ, chủ tịch tỉnh, bí thư tỉnh, mâo Êđê, mĭn lĕ, tơ ƀuh Êđê, ti mâo Êđê, đưm dih anăn, wa Luyên Niê Kdăm gơ̆ lui leh mơh gơ̆ hruê anei. Ƀuh yơh, ƀăt mă chủ tịch tỉnh leh ngă mă giám đốc bảo tàng anăn mă dhŏng tlŏ leh Y Thim Ƀuôn Yă gơ̆, ih ƀuh yơh, ya dŏ ih mâo. Snăn Đêga drei duê, krô tuh êa mda ti kơnăt, čăt jing, bi mdjiê ƀuôn plei dôk mưč ti rĭ čuh čuč. Amâo mâo lŏ soh ôh mtam yơh, djuê ana Yuăn klin, djuê yang jhat, djuê yang ƀai, djuê kra, ênah hdĭp wĕ. Djăp pô hngah hơăi yơh, Yuăn ngă jing hơăi mang. Ih ƀuh dŏ drei ƀuh ñu bình luận hlăm nhóm anăn. Amĭ ama kâo phŭn dô mă bruă Prăng, mă bruă Mi. Hing kơ yang ang kơ čư̆ thư êman ƀâo brŭ êbŭng, ih ƀuh yơh, dŏ ƀuôn niêng. Ama kâo hŏng Mi. Hră anei Yuăn ngă kơ kâo jing hơăi mang. Tơ ih mâo răng ôh lĕ. Ih mă dŏ ayŏng ih čar Mi, adei ih čar Mi, ih ba nộp kơ Yuăn. Ya ngă ñu bi đoh, ih bi đoh, ih mĭn djŏ yơh, ih nao djŏ ôh. Ñu ba bi nư ih, ñu nao ba bi mdjiê ih. Snăn kâo ƀuh yơh, mục sư Bơm Drak dih. Ih deh du lịch ñu Yuăn đĭ, kâo amâo lač anăn ôh, ai ñu đĭ, ai Yuăn kruak jhat yơh. Leh nao mkra yơh. Nao mkra, prăk mkra amâo mâo, prăk anăn amâo mâo, blei ka tloh, knhal tuč Yuăn mă brei jih. Kâo ƀuh yơh, ñu pia hlăm hdră Aê Diê djŏ mơh, kâo đăo mơh đăm đing ôh. Kâo ƀuh yơh, Yuăn anei djuê ana yang jhat, djuê ana kra, ih amâo hmao ôh. Ih mdei mơ̆ng Yuăn. Ih dưi yơh djăp bruă, tơdah ih amâo mdei ôh. Si ngă. Ih srăng lĕ kơ Yuăn yơh. Ih ƀuh mrâo anei amuôn adei hđeh mrâo thâo klei lu, Montagnard Stand for Justice ti čar Mi, si ñu lač. Theo tôi biết gơ̆ lač, ih ƀuh yơh. Nó đang khai thác tôi. Nó đang khai thác tôi là chính xác. Quy chế, leh mâo quy chế dưi nao čar Mi, chỉ có 1% thôi, vẫn khai hŏng Yuăn Việt Nam Cộng Hòa mơh. Leh Yuăn Việt Nam Cộng Hòa đài cuốn băng video kơ Cộng sản Hà Nội đăng lên. Ih ƀuh yơh. Snăn ih khăm răng djăp bruă ih ngă, ih mâo răng knŏng ih djiê đuĕ yơh. Yuăn arăng lač, Yuăn phung yang jhat hŏ, găp anei jih pul msĕ snăn. Snăn yơh brei ih răng. Brei ih răng, kâo ƀuh yơh. Brei ih răng. Snăn yơh jih jang, ƀuh ñu lač. Đời con kâo mdê mơh, đời cháu drei mdê mơh, ya đời con, ya đời cháu, đời ih anei ka ih lŏ mâo klei hdĭp mơh, Yuăn ngă, ih ƀuh yơh. Hlei đăo Yuăn bi mdjiê, hlei đăo Yuăn mă dhŏng tlŏ, hlei čiăng kơ klei mtăp mđơr Yuăn klin bi mdjiê. Leh hlei Yuăn drei amâo lač ôh, Yuăn anei tal êlâo Êđê lĕ anei. Ih ƀuh yơh, ngă knuă yang ih hô, ăt lŏ ngă hdơ̆ng drei mơh. Snăn yơh, Yuăn amâo thâo ñu bi thâo, Yuăn bi bĭt ñu bi bĭt. Snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh, jih jang klei anăn đa amiêt awa khua mduôn, điêt prŏng êmŏk êwang brei drei nao sa ai hŏng djuê ana drei, đăm nao hŏng Yuăn ôh, amâo mâo bruă ôh, Yuăn srăng plưt, srăng plư, srăng bi mdjiê drei msĕ snăn. Snăn yơh ênguôt snăk găp anei jih pul msĕ snăn. Snăn yơh hmăng hmưi jih jang drei sa ai mđơr mbĭt, đăm hmư̆ klei yang Hồ Chí Minh msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp đing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei lŏ sĭt dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Dega tuôm êran leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang drŏng. Knŭk kna, knŭk kna, lăn yang wang čar Dega ñu. Knŭk kna, knŭk kna, čar Dega ñu.